Icamwa c'umugisha kiba ku giti c'umuruho. See you. See you. God. Urumva nari naje muhire, nari ko mpamva ndamusanga ahanye mbe byagenze gute? None Si hari wamutelefone? Urumva tuba twavuganye, ambwira ngo nawe nyine ari hafi, ngo agomba ashike muhira. Rero sinzi ko yoba atarashika canke sinzi ko yoba ari hafi agira ashike. Hari ibintu arimwo, ibintu by'ibikorwa, ama business yiwe. Ngo niba mwavuganye, Oya, ndibaza tuba yuko twavuganye, ariko tuba twavuganye, mugabo gusa sinzi aho yoba yacerewe, aho yoba yaciye kugira ngo acererwe. Yego. araza. Ubu ndibaza ko ariko araza. Mbe Abantu bavuye hanze baba bari busy cyane. Nyene baba bafise ibintu byinshi bakora. Hanze rero numva ngo yarakuzaniye utuganuke twinshi. Nayo ibyo si bisanzwe. No kutwibuka basi mukaduha ko natwe. Abana ni iby'abakobwa nyene. Nuko None nanjye ndakubaza, Yego. ibintu bya wa musheri wiwe bigize hehe? Wahe Kirore? Eh, We none ntavyuzi ibya Kirore na Muhire uko oya, vyagenze? nshaka ko aba ari wowe ubimbwira. Ah, hey, burya rero biragoye. Burya ibintu vyiwe no kubisengera kuko urazi ko burya Kirore vyaranse nyene bivanye n'ingeso ziwe, biranka nyene yahisemo kumuheba. Ndabizi. Je yambwiye ati jewe urya mukobwa, umva urazi ko je nari namubwiye nti uyu niwe mbona yuko wowe ushoboye kugira. Yari yambwiye yuko ari we wamutoreye. Je nije nabagiriye connection ndabahuza, mugabo wapi. Je igituma cyagize ko ndakubaza ivyo nuko ryari umukozi wacu ngaha mu nzu yambwiye ngo ntafungura neza, afite arafise ama stress, nakigira ama appétit. Urumva cyo gituma nacyo ndakubaza. Burya rero Numva yuko peut-être wowe uzi ikintu. Oya, nivyo, burya igihe vyanse kuri urya Cirore, twaciye turaba yuko yogira yokurikira urya mukuru wiwe, urya wundi mukunzi. Mukunzi. Umva rero uko tuguma tuvugana nawe aguma ambwira ati bana ndiko ndagerageza, mugabo bisa nuko aguma nkwepa. Hari naho amutelefona ntiyitabe, hari aho usanga agiye kumurondera akamubura, kandi ahari akamubwira ati siho ndi, cyangwa akabwira abantu ati mubwire ko atariho ndi, nk'ivyo. Urumva rero izo ni stress zo kubona yuko atagira Burya twese atararonka ngaha, amanani. Asha twese ngaha umuryango wose, papa, mama, twese twashimye mukunzi. Yego, twese twari nanje Oya, basha, vraiment. Icyo nkeneye, icyifuzo cy'umutima wanje, nuko umuvyeyi mukunzi aba belle-sœur wanje vraiment. Oya, vraiment mukunzi ni sawa. Narabyishimye. Mukunzi Ubwo afise ingeso wumva. nziza, aritonda. Ega izo stress burya bivana nuko kumbura atararonka iyo nyishu. Mugaje nizere yuko niyamwishura neza akamwemerera bica bigenda neza, biraza kuja mu buryo. Ndumva biratangwa- Urumva afise intundu mu mutima, yaramukunze, urumva kwanza petite sœur yaranse, acakurikira grande sœur, urumva nawe nyene guma mukwepa. Urumva vyaranse kuri petite sœur bivanye n'ingeso Ndumva ko ziwe. bigeze habi kweli, bigeze Mugana habi. muze muramuha mumubwire, yani je simbona ko yoca yidécourage, yo nagire na En fait ni nakomeze. kubera nuzenya grand frère wanje akunda nuzenya mukunzi, aramukunda cane cane birenze. Bisaba rero yuko Ni nacyo gituma atagifungura, ntafungura, Urazi. ama stress kubera yuko mukunzi yamwanyiye. Bwaracabandanya. Bisaba yuko abandanya, ntacike intege, nabandanya agira, nabandanya amukurikira, abandanya amukurikira, abandanya amwandikira message, abandanya amutelefona, kuko burya abarundi bavuga ngo ushaka umuco ashika ijoro. Ashika ijoro kweli. None wumva atigite nyene, yemera atigite. Ntafate ngo jewe naravuye i Burayi, navuye muri Amerika, navuye hanze, azokwizana. Oya, ico ntigikunda. Reka Natigite, amurondere, yemera ruhe. Reka twizere ko Ushaka bizogenda umubira nawe neza. abirakuya. Abirakuya kweli. Niyemerere ruhe, abandanya agira, azomuronka. Imana izomufasha, azomuronka. Reka tuvyizere. Oya, je Reka twizere ko ndavyizeye, ndavyizeye. bizogenda Ujya neza. n'umujama, ujya n'umugenzi, vraiment ndavyizeye yuko bizocapa. Ahubwo je mbona tevye, je ngomba None urihuta, murindire ga, none mwavuganye Ndafise kwazi. urgence. Nari nzi yuko hava adateba, mu minota mike azoba yaje. Ndafise urgence vraiment, hariyo ahantu ngomba nsimbire gatoyi. Nuzi ko mu gisagara tubaho ku bw'amadiri. Umvise akadira aha, aho uca ugenda, umvise akadira aho uca ugenda. Canke reka ndamubaze kwanza. Gerageza wumve nimba ari kure, nawe nce nigiye. Allô? Grand frère, où es-tu? None ko wa mugenzi wawe ari ngaha, ndamubwire gute? Yavuze ko yagiye. Ndayisaba, Ndayisaba. Ndayisaba, wi, Ndayisaba. Sawa. No, ok. No, ok. T'inquiète. Avuze naco, genda niba ufise ibintu ukora. Byari Nta kibazo. byize we, sinakubwiye aho usanga yibereye mu azunguruka muri ville. Ega, Aza yataye. Arahibuka naho nyene aheruka kera. Nuko nyene Oya, ngari muri ntaco ville. Niyaza, peut-être je peux revenir, même si je reviens pas aujourd'hui, ejo. Ouais, après demain, Je peux peut-être. passer. Ok. Merci Sawa. beaucoup rero. Ok. Sigare neza, hama mugume musengera, mumuhe courage. Bizogenda neza naco. Yihebure. Ego. Icamwa c'umugisha kiba ku giti c'umuruho. Mama, bite? Sa. Bite? Amahoro. Ya, pole sana kweli. Yego mwana, urumva biragoye, indwara zagira zimpitane iyo ntabona umuganga wo ngaha. Wari upfuye. Sha, umuganga yaramfashije, yarankurikiranye. Mbega Ukuri hoho. Ashimanize mumpezagirire kwera. Ndakubaze, we niwe mama Muhire? Jewe, yego. Ni wewe? Yego. Aho uri mukuri? Nivyo, n'ukuri nije mama Muhire. Hari aho muzi Muhire? Reka ndayaguhe rero. Eh. Aha karacinga, wemerere Muhire yuko atwara ujya mukecuru muzima. Iki? Ntabyo urumva? Ivyo navyo wowe uriko urabikunda. Karacinga, n'umwemerere Muhire ko atwara ujya mukecuru muzima yasaziye iwabo, umwana mutoya angana kuki. Umukecuru ugomba kuvuga nuwa? Ntawuzi? Reka. Ntarakubwira umufiancé afise agira atware? Umufiancé wiwe? Umufiancé wiwe ni muganga. Umuganga? Yego. Ngiza ndakubwira. Uyu muganga wo ngaha nyene niwe mufiancé wiwe. Jewe ndi Niwe yambariye? Umva, jewe ndi umugore wa inarume wa Mukunzi. Mukunzi ntumuzi? Ndamuzi rwose. Aha, uramuzi Mukunzi? Yego. Niwe mufiancé wa Muhire. Eh. None aho wewe ko ukuze, nzi yuko uzi byinshi, wabonye byinshi tutarafa dushitseko, ushobora kwemera yuko Muhire atwara ujya mukecuru, eh? Ashi, ariko abana b'abantu barabuze ihero Umuntu ry'ubukene. Amubyara n'ukuri ukenyere wemere. Mbe uwo wita umukecuru afise abuzukuru bangana? Wambwira abuzukuru afise ingene bangana? Abuzukuru afise Eh. bashika bane canke Niba cyangwa ko batanu. muhora mushaka guhandwa ku rurimi ibirenge Si bitabutse. uguhandwa, ahubwo nje kuguhanura. Umpanure. Uve buzimu jibuntu. Nimbwire iki? Ahebane n'ujya mukecuru. Amuheba nkande? None ubona bangana? Hmm? Bamureka kurya ibintu bitabaraba. Umve ndakubarire, Muhire Gahunda abakecuru b'iki yarakunze. gihe zararutse. Babura kwinjira mu bintu bitari iby'iwanyu bitabaraba. Mu Kirundi baca umugani ngo ico umutima ukunze isogo zisumba inyama. Aho ibyo byari bya Isogo kera. urazizi wewe? Byari, ntazo nzi, ntazimenya gute? Isogo ni za mboga uhorwa baha, zirura zirura, ariko umuntu yakunze isogo Umviriza ndakubarira. azisumbisha inyama. Hajya ujya mugore, ujya mukecuru. Reka umwita umukecuru we, hari ico mupfa? Hari ico mupfa wewe? Ntacyo dupfa, nta na kimwe. Ujya Mukunzi ni umukecuru. Kiri. Kandi ikintu kimwe no kubarira, ujya muhungu ariko aramuhenda. Jewe rero nakubwira, umviriza rero. Ayo majambo yawe yasubize iyo wayakuye. Umva, ndakubarira igituma mubesha. Sinkeneye no Muhire wawe kukumva. Afise uwundi mufiancé ari i Dubayi, niwe bayaga nawe, niwe. Ninde? Afise Mukunzi. None wowe wi Dubai? Mukunzi afise uwundi mufiancé ari i Dubayi, bayaga kuri telefone, Abana bandikiranira ama b'abantu. message. None iyo telefone ya Mukunzi wowe urayigendana, uba urara uwo bavugana? Nakubwiye ko ndi umugore wawe narumva. Ico Bagateranya ntomenya ni giki? miryango, muri bagateranya miryango. Kazi kawe. Mwebwe. Ugene nje kuburira. Yo. Agafa kaburiwe n'impongo. Reka, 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 genda iyo jana Urya mukecuru ntazi wawe. Mu Kirundi Muhire bavuga ngo, n'umwana akiri muto. Ingenzi y'imihana Arondera uwo bangana. Unzaniye amazimwe, wowe uri umunyamazimwe wewe. Sawa. We Ayo mazimwe musazishe yawe umuhungu nayo wawe. nkeneye. Musazishe. Ureka Muhire aracyari asaze. umwana muto, narondera uwo bangana. Nije namuvyaye, mureka asaze. Ah, abakecuru b'iki gihe wapi kweli, nta kigenda. Mwebwe. Hey. Je nanzi ngo warize, ufise ubwenge, kumbe usumbwa n'abayiretre. Uno musi niyo nkibona abantu bita ba bangunguka. Aho rero ngo urungutse kuri urya mukecuru. Umukazana w'umudogiteri. Yo, mudogiteri. Kitakita. Asubira akaza. Asazisha umuhungu Aho wawe. rero wewe. Umuhungu wawe asaze aboneke ko ari umutamu w'imyaka 50. Oya, turabazi abantu nka mwebwe. Sawa, uzobibona, nta birebire ndakubwiye, nta birebire. Geza Mugabo aho urumva shahu. Wumve nakubariye. Igerezaho aho rero wewe, jewe sinzi ico ushaka, uriko urasuka amazi kumbata kuri jewe. Ikindi naco, none kubabwa ni piripiri itariye. Kubera jewe ujya muhungu akiri muto ndamwumvira ikigongo ko najya ku mukecuru nkurya. Cyangwa washaka None ujya inkumi zarabuze? Cyangwa ushaka uramushaka? Oya, je ntawe shaka. Ah, None inkumi zarabuze? Reka rero aheke igufa yumva ko ari ryo ashaka. Iryo gufa rizomuhekenya, si Amagufa ni wazorihekenya. menshi, hari Si iry'urubavu, wazorihekenya. hari iry'ivi, hari iry'ikirenge, yahisemo irigumye, reka yihekenyere. Mwicaranye na Mukunzi, ahubwo ngira niwe mama wawe Mukunzi. Nyina Niwe wa mama wawe, niwe mama wawe. Ariko muzopfa murushe. Sawa, uzobibona. Rindira amurongora agire mariage nziza, karacabasya. Mariage nyabaki ngawe? Kazoguma kabasya. Y'umukecuru muzima nkurya. Sha, niba Narondera uwo bangana. Mbere ndakubarira. Areke kwanura ubwo atanikiye. Mbere ndakubarire, gezaho wavuze numvise Mukunzi ni gwanyu, siko? Mukunzi. Si gwanyu? Yaba izina ryo muntu. Nanjye Yari Mukunzi kweri. Mukunzi. Yaba akiri muto akaba gakumi, atari umukecuru muzima w'imbyaro 100. Ngo murarose. Imbyaro, afise abuzukuru bangahe? Nakubajije kutabara. Afise bane. Abuzukuru? Eh. Wonyereka aho bari nyabuzukuru. None nobuza n'iki kibakwereka? Ash, ariko ngubu tukanagutorera kandi muri ba bantu kwe aho Ngo abajura wungutse. uko burya mwana w'umukobwa agira ibibakubwira. Umwana wo gutuma umwana wazana ute? He, umuhungu ni gwanje, nuwo nivyariye jewe nyenewe, nta kigongwe numva. Wewe niwe kuramwumvira ikigongwe. Umwana ni wa bose. Urya ni nka musazanje, ntegereza kumufata nka musazanje. Sinokunda kwagwa mu rudubi ku mukecuru muzima nkurya kandi inkumi zihari, ko mutaraba ibigezweho. Mu Kirundi nyene bahora bavuga ngo ugukundiye umwana kuruta uko umukunda wewe bashaka kumukwicira. Ivyo ushaka gushika. Aho rero je shaka kumukwicira rero Muhire wawe. Ndamukwangiye, ntuzonamukorako, ntuzopfa unamushoboye. Je kwari Uzorinda uja mu ukukuburira. kuzimu. Kwari ukukuburira. Umuraba burya. Umubwira rekane n'ujya Umuraba mukecuru. burya n'amaso, nawe ariko araneganega, aneganega n'umudogiteri. Ku mukecuru nkurya ngo murarose, ntaco murose. Ivyo navyo womenye, indira uzobibona. Muracababara kweri. Yuu, muracababara. Muri haya amenyo y'abatwenzi. Yarongowe n'umuhungu wanje, nanje nkabasha. Muri haya amenyo y'abatwenzi. Inki. Ntaco murose. Twebwe turakirose, muzomara. Ndakubariye, ndagiye. Ewe, imbwa yahiye ku murizo ngo burake tubirabe, uca ubibona. Icamwa c'umugisha kiba ku giti c'umuruho. None Karibu basi wicare. Oya, sinicara na gato. Aha anye naje vraiment kandi nzanye n'ikintu gikomeye cyane, kuko warankoreye amakosa, sinzi ingene no yavuga, sinzi ingene no yasigura ibintu wankoreye. Kwanza mbeho wa munsi wagize ibiki? Nagize iki none? Ivyo wagize ntavyo wibuka? Ubu ni kibi nawe nakoze. Yani mu bintu byose wakoze cagiye nzanana na wa mugenzi wanje wo muri Amerika, nta kintu kimubona wakoze kibi. Je nabona dutwenga twese tunezerewe, simbona ikosa aho riri. Mva ndakubwire nukuri Cirore, witwa yuko uri umukobwa ugomba ugende kubaka, umuntu agaca azana umushitsi ugaca werekana ingeso nkazijya, inyifato nkijya imbere y'umusi. Jewe naramaramaye, ntiwigeze uguma hamwe, ntiwigeze utekana, waravuga amajambo udacira amate, ukavuga amajambo n'ayandi nta nayo nibuka, ukaguma umubazagiza ibibazo. Yani ibintu wakoze vyarandengeye mu mutwe, ndavuga nti ico dufasha tukava ngaha tukagenda. Atari kweri byarashitse, urumva atari nyene bimwe byo kutamenya. Harya yaciye ambwira ati uyu si umugore, uyu nta n'uwo nutora. Ibaze nka birya bintu wakoze. Kwanza hoho ko numva ngo uriko uri mu ntambara na mukuru wawe, ivyo navyo ni biki? Mweko mukuru wanje. Mufiki mukuru wawe nawe ni biki? Mukuru wanje urumva yaciye bishimanira, baca barashima ngire. Erega nimba yashimye mukuru wawe, uraraba indero mukuru wawe afise, urabe n'ubwitonzi mukuru wawe afise, urabe n'inyifato yerekanye ujya munsi. Mbese yatuzimanya amafana kandundura ya vyose, n'amafana mukuru wawe yaduhaye warayafashe yose, y'umushitsi uranywa yitwa ko ari fiancé wawe, yagwanje urafata ngo ndaguhe ndaguha. None so wanyihereye ubwawe nyene. None umaze kwerekana yuko atangeso nziza ufise, atandera ufise ifana, umaze kwaka umushisi ivyitwa yuko yaje kugira ngo abe fiancé wawe, umaze kwaka ifana yiwe ngo uyinywe, je nari guca nkora iki? None gusangira ni bibi. None gusangira uca waka umushisi ivyo bamuhaye? Basi sinabimenye. Ivyo wakoze vraiment Brinera, ivyo wakoze muri Cirore, ivyo wakoze Cirore, wankoreye amakosa. Mbere hoho ico nokubwira coco, nutahinduka abahungu canke abagabo uzokumubumva, uzokwamubumva uko nyene, nta mugabo uzofuronse. Basi. Gerageza uhindure, gerageza uhinduke. Kandi ivyo bintu byo kuvuga ngo uriko uzana ishari hagati yawe na mukuru wawe, bireke uvyihoze. Ujya mukuru wawe nimba Imana yanditse yuko ari we atogwa, niwe azotogwa, kuko na kare yarerekanye yuko afise ingeso nziza, yitonda, umuntu afise ubwitonzi. Uri umukobwa ejo hirya y'ejo urashobora kuronka uwundi mugabo udahindutse. Ndakubwiye ukuri, udahindutse nta mugabo uzokuronsa. None basi ho mpindutse womfasha basi tugasubira. Ndagufashe. Uranyumva rero Cirore, ndiko ndakubwira nti reka intambara we na mukuru wawe. Burya mukunzi hajya vyaheze, hajya yashimye ujya mukuru wawe. None Ivyo vyose ni wabiteye utaguma hamwe, ki warantangaje hoho tukinashika honyine ingene waje kuturamuza ukaza wiparatura. Umukobwa w'indero ntamera uko uwo. Umukobwa w'indero ntiyifata ku mukobwa w'indero. Hajya rero wewe amakosa wewe niwe wayakoze, kandi burya je ndiko ndaguhanura, gerageza iyo ntambara uko uzana wewe hagati yawe na mukuru wawe, reka heba wemere ivy'Imana ipanze. Abaswahili baravuga bati kubali matokeo, wemere ivy'Imana yapanze. None hoho nk'ubu nisubiyeko nkabireka womfasha basi tukongera Kugufasha iki? tugasubirana na muhira. Musubirane gute kandi? Wowe Mu vy'urukundo. wumva ico kintu gishoboka ico? Wowe ico kintu ubona cyo kundi ico? Hajya wewe vyaheze, hajya wabuze. Hajya Narihombeje kweri, naba nk'ubu narihombeje. Wahombeje. Inda yanje yonyene izonkwegera. Guhomba waho. Icamwa c'umugisha.